Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, seh ka me paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Ope denga sibenaken perpulungenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 177, si endeken kari ayat 1. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda, nemani manusia. Yesus, Kam me si perkuah, bengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah lah gelarNdu terpuji. Ras kita ertoto. Seh me paksana Tuhan, orati kami kerna kataNdu, KesahNdu si Badia ngajari kami, segelahna kataNdu enda kari banci mpersingeti kegeluhen kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep warina. E maka Tuhan, kemahenNdu si nehken kataNdu pe pasu-pasuNdu, bage pe perpulungenNdu si ngaloken kataNdu, Kam tetap si mbereken kepentaren man kami. Ngerana Kam Tuhan, kami enggo sikap begikenca, i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahan PJJ-ta bas minggu enda ibuat i bas Kitab Johanes 19, ayatna ayat 38 seh kari ayat 42. Bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. Johanes 19 ayat 38 seh 42. Kenca bage ipindoken Jusup kalak Arimatea man Pilatus, gelah banci min ibuatna mait Jesus. Si Jusup e me kalak si enggo tek man Jesus, tapi la terang-terangen, sebab mbiar ia kalak Jahudi si erkuasa. Pemindon Jusup enda ibere Pilatus, e maka lawes Jusup ngelegi mait Jesus. Nikodemus si gelgel e pe pernah reh ndahi Jesus berngi-berngi, ikut pe ngelegi mait Jesus e. Ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si singgur ras minak gaharu. Duana kalak enda muat mait Jesus, jenari ibalutina alu kain putih, janah itamakenna pe rempah-rempah rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Deherken ingan Jesus ipakuken e lit sada peken. I bas peken e lit sada kuburen si mbaru, si langa pernah itamaken ku bas kalak mate. Erkiteken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi, janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Terjeng jenda pengogen kata Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Alu tema PJJ-nta bas minggu enda e me kap kekelengen, nehken kekelengen arah budaya. Nehken kekelengen arah budaya. Kekelengen ni Tuhan, kalak Karo, budaya enda igelari adat. Adi nina tua-tua si nai, adat e, e me kap singkaten daripada ajar Dibata arah tua-tua. A, ajar, D, Dibata, A, arah, T, tua-tua. E maka adat e me kap ajar Dibata arah tua-tua. E maka adat enda me si mengatur kegeluhen kalak Karo secara totalitas. Adat enda lit mengatur kegeluhen nandangi diri sendiri. Lit mengatur hubungen ras manusia si debanna. Arah adat enda ka me iaturken hubungen manusia ras alam. Bage pe arah adat enda ka me iatur hubungen nandangi Dibata. E maka situhuna kebudayan kalak Karo, adat istiadatna enggo komplit kal, komplit kal. Arah kai si iajarken tua-tua si adi. E maka bas wari enda erlajar kita kerna adat istiadat kalak Jahudi nandangi kalak mate. Si pemena lebe disinen i bas konteks kitab Johanes enda, enda nuriken kerna kematen Jesus. Adat si iberlakuken man kalak si enggo mate I bas hukumen kayu persilang, e me kap lit piga-piga hal. Si pertama lebe, tetap ia igantung i bas kayu persilang, seh maka ia mate, e maka reh me perik mangani bangkena, seh me jadi ndabuh sendiri ia i bas kayu persilang e nari. Atau si peduaken, enggo mate, tapi adat si berlakuken, ia la banci kuburken i bas kuburen kalak si nterem. Tapi lit khusus ban kuburenna i bas daerah-daerah si kin ikhususken man kalak-kalak penjahat enda. E maka, la lit situhuna iberlakuken keleng ate nandangi kalak si enggo ipakuken ku kayu persilang, disalibkan. Adi la ipediat panganin berik, atau yang kedua, dia diambil dan dikuburkan khusus daerah, ntah pe kuburen kalak-kalak si enggo ikhususken, e me kap penjahat. Artina, kekelengen ni Tuhan, secara adat, situhuna kematen Jesus, tidak ada lagi cinta yang dia dapatkan. Tapi justru i jenda sinen lit dua tokoh i bas konteks enda, e me kap si pertama Jusup kalak Arimatea, ia enda me kap sekalak si enggo tek man Jesus. Adi i bas konteks enda nina ia enggo tek man Jesus, tapi la ia terang-terangen sebab mbiar ia nandangi kalak Jahudi si erkuasa. Amin pe, Jusup enda ikataken ia kalak bujur dingen ihamati kalak si nterem. Ras ia me salah sada anggota sidang Mahkamah Agama, petinggi bage ia. Secara adat istiadat memang tehna nge Yesus e tidak akan lagi mendapatkan cinta karena proses yang dialami. Tapi jenda sinen, makana keleng ate arah kai si isehkenna man mait Jesus, ipakekenna budaya si cukup iberlakuken man kalak si mate, ntah pe man kalak si mehamat, ihamati. Enda disinen bas konteks enda, makana si pertama lebe maka pindona mait e man Pilatus. Pindona mait e man Pilatus. Artina dari segi aturen, hanya keluarga-keluarga terdekat yang bisa mengambil. Tapi enda la lit hubungan kai pe. Tapi jem pindona dengan keberanian. Banci jadi sebenarnya Pilatus, "Kam kap mutusken ras teman-temanndu, uga maka kam ngelanggarsa?" Tapi karena cintanya yang begitu luar biasa, keleng atena nandangi Jesus e, dengan berani dia meminta. Lit resikona, lit. Dia akan dicibir oleh anggota mahkamah yang lain, atau mungkin kalak-kalak Jahudi bas paksa sedih, banci jadi lanai ia ihamati ras debanna kerina. Tapi keleng atena mpelebesa dirina pang guna ngelakoken mindo man Jesus, mindo man Pilatus kerna mait Jesus. E maka lawes Jusup ngelegi mait Jesus. Ya, bas ia lawes e pe situhuna dia berpikir, "Apa yang harus kubuat?" E maka lit si peduaken tokoh e maka Nikodemus si gelgel e pe reh ndahi Jesus berngi-berngi. Adi Nikodemus enda sekalak pemimpin agama kalak Jahudi, ia kalak Farisi. Adi enggo sieteh kalak Farisi enda mekap orang yang selalu berseberangan dengan Yesus pada waktu itu. Tapi je kam Nikodemus kalak si enggo tek man Yesus, dengan beraninya memberikan sebuah penghargaan man Jesus. Adi nenndu jenda ibabana kira-kira 30 kilo minak mur si singgur ras minak gaharu. Dan itu diberlakukan bagi tokoh-tokoh, ntah pe raja-raja, kalak-kalak bayak i bas paksa sede. Adi sinen ka jenda nina, ibalutina mait Jesus alu kai? Kain putih, uis dagangen si meherga, mahal. E maka kai nari nina jenda, e maka tamakenna rempah-rempah, rikutken adat penguburen kalak Jahudi. Artina, kebudayaan ndai ipakekenna untuk nehken keleng ate. Amin pe situhuna, Jesus pada waktu itu tidak layak untuk menerima keleng ate karena status yang dia sandang, mati di kayu salib. Tapi enda ngatakenca makana subuk kerna Jusup kalak Arimatea, bage pe Nikodemus kalak Farisi, duana kalak enda tetap memberikan keleng ate dengan adat istiadat kalak Jahudi, amin pe situhuna Yesus lanai situhuna dari segi adat layak untuk ngaloken keleng ate, perlakuan nandangi mayatna. Tapi jenda me iidah kepeken makana salah sada bentuk kehamaten, bentuk keleng ate kalak enda duana man Jesus ipakena adat istiadat. Alu kata si deban, adat e, e me sarana untuk nehken keleng ate. Amin pe mungkin melala tantangan-tantangan, mungkin melala si ihadapina kari perbeben-perbeben. Tapi bagem si ilakoken Jusup bage pe ras Nikodemus nandangi mait Jesus. Artina kai? Si bahan e la terjeng Jesus ngenca meherga si mate e, tapi kerina keluargana pe terhormat. Ergejapken ia labo ibuangken. Mungkin keluargana labo ngasup ngelakoken si bage rupana. Mungkin murid-murid Jesus dengan melihat peristiwa itu, banci erbahansa murid-murid e pe enggo mengintrospeksi diri. Kenapa kami yang selama ini bersama tidak bisa melakukan sedikit pun cinta bagi Tuhan kami? Tapi mengapa mereka, barisan-barisan yang berada sebenarnya di barisan-barisan si nyalibken Yesus, tapi bisa memberikan cinta kasih? Enda ngatakenca kepeken, adi ipakelah adat istiadat e guna nehken keleng ate, makana situhuna melala kiniulin banci terjadi i je. Melala kal si idah banci i je kiniulin-kiniulin si teridah. Si banci ka pe jelma si nterem banci nggejapken keleng ate e, banci nggejapken ia ihergaken, ikelengi ras si debanna. E maka kekelengen ni Tuhan, si jadi perenungenta bas minggu enda kerna bahan PJJ-nta, kai nina Tuhan bas wari enda? Ternyata adat itu adalah alat si iciptaken untuk menterjemahken keleng ate e dalam bentuk tindakan, dalam bentuk perbuatan. E maka konsep e enggo lit. Arah adat enda me mediana keleng ate e isehken. E maka kekelengen ni Tuhan, refleksi man banta bas berngi enda, situhuna kalak Karo mulai ia i bas bertin nari seh ngadi-ngadi mate, situhuna enggo melala i je iaturken kerna aturen-aturen guna nehken keleng ate. Mari sipergermetken mulai i bas bertin nari. I bas bertin nari, anak e ras nande e enggo ngaloken keleng ate dalam bentuk kai? Tujuh bulanan. Reh kalimbubu, tanggerna nakan si kin e jadi kerincuhen nande ras anak e. E maka ipesikapna alu dem keleng ate. E maka kenca bage ibabana, kenca ibabana, idudurkenna, ras isehkenna toto, gelah anak e tubuh i bas sehat-sehat, la lit si kurangna. Bage pe nande e megegeh, rikutken pe sehat. Bage pe bapa e si radu ras nande e ngasup ia ngarak-ngaraksa. E maka situhuna keleng ate enggo ituduhken mulai bas bertin nari. Bage kenca tubuh, bage ia, adi si dilaki mamina ras mamana e si bertanggung jawab guna nehken keleng ate. Dalam bentuk kai? Babana perembah, angkipna, sehkenna toto. Maka enda me pagi kuda dalan kami, enda me pagi si ngkelengi kami. E maka i bas petelu-ayoken bahwa ku peridin ningen e, i je kam peranna ngoahsa ras nehken toto. Adi gundari mungkin bas peridin baptisen. Adi si diberu, bibina alu seri totona bagi si man mami ntah pe mama man beberena. Gelah enda pagi jadi teman kami. Enda pagi enggo tambah gegeh kami guna ngkelengi kalimbubu ras si debanna kerina. Artina, tubuh pe enggo bage. Tubuh pe enggo bage. Lit perlakuan keleng ate man bana. Melala denga proses-proses si deban. Bas perjabun. Bas perjabun. Adi kin bas perjabun e, adi keluarga si mpoi umpamana kalak mesera. Lit istilah ngeripe, keleng ate guna nampati gelah ula kemalun. Si mada kerja anak beruna. Bage pe enggo metua orang tua e, mbah kenakan. Kerina kuh sangkep geluh e je. Peseh keleng ate, sehat. Arah nakan si bereken e, sehat ia, megegeh ia, la ia bangger-bangger. Bage pe enggo idilo Dibata, enggo melala kel i je situhuna, ituduhken arah budaya enda ras adat enda. Uga nehken keleng ate ras si debanna. Bage pe enggo idilo Dibata, enggo ka piga-piga tahun ngampeken tulan-tulan ras si debanna kerina. Jadi intina, manusia mulai ia reh ku doni enda, lawes ia nadingken doni enda. Sebenarnya sudah ada tatanan adat yang mengatur uga kita enda banci nehken keleng ate, bage pe ngaloken keleng ate. Melala tantangan, melala. Melala tantangan. Baik kita si nehken keleng ate, bage pe si kita ngaloken keleng ate. Melala. Sebuena. Saja ngenca i bas wari enda erlajar kita arah Nikodemus, bage pe erlajar arah Jusup, maka situhuna mari, jangan jadikan adat istiadat itu menjadi penghalang bagi kita untuk nehken keleng ate. Tapi endam si pake guna reh buena kita nehken keleng ate. Lang dandu i bas ayat si terakhir enda ndai ikataken, erkiteken wari si ndai e me wari persikapen guna wari Sabat kalak Jahudi. Janah kuburen e pe ndeher ka, e maka i je me ikuburken kalak ndai Jesus. Sabat itu, enda pe merupaken adat istiadat, aturen bas agamana. La banci erkai pe ras si debanna kerina. Tapi situhuna, kalak enda nuduhken, bas wari persikapen e mungkin dia melanggar bagian-bagian tertentu i bas persikapen-persikapen e. Tapi keleng ate ndai, enda nutupi kerina pelanggaran-pelanggaran ndai. Jadi berubah, dikontekstualisasiken. Sabap melala ka nge enda adat istiadat enda menghambat kita untuk nehken keleng ate. Enda perlu kuakap ka kita menjadi orang-orang Kristen si tuhu-tuhu ka i jenda ibereken sada kesempaten guna ngukurken ka, guna mereformasi bagin-bagin si la ka mehuli, bage ia. E ka maka bas kalak Korintus lit biak runggu, adi la kurang, adi lit si kurang tengteng, cakapken. Uga maka tengteng bage idahiken. E maka si terakhir nina Tuhan i bas kitab Johanes 13 ayat 34 seh 35. Pedah Jesus pe nina, "Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me, sikeleng-kelengenlah kam. Bagi Aku enggo ngkelengi kam, kam pe min arus sikeleng-kelengen. Adi sikeleng-kelengen kam, kerina kalak meteh maka kam me ajar-ajarKu." Jadi bage me kuakap ia, maka budaya ntah pe adat istiadat e, e me sarana si enggo iciptaken oleh tua-tuanta guna nehken keleng ate man dirita, man temanta, man alam enda, bage pe man Tuhan. Semuanya itu sudah diatur. E maka gua gundari kita e mekap namaken keleng ate sebagai substansi i bas aturen-aturen ndai, segelahna ernanam e. Bagi kai si lakoken Nikodemus bage pe Jusup, keleng ate e mpelimbarui budaya ndai jadi reh jilena. Jadi keleng ate e me salah sada substansi si menggerakken adat istiadatta. E maka ia labo aturen-aturen tertulis yang baku, yang tidak ada rasanya. Tapi itu adalah aturan yang dibuat untuk mengatur hidup kita, di mana cintalah yang akan menggerakkannya. E maka bage me kuakap ia kekelengen ni Tuhan, pejajenta bas wari enda ngatarkenca man banta e mekap. Mari sicontoh Jusup bage pe Nikodemus. La tanggungina nehken keleng ate arah kebudayaan si lit bas kegeluhenna. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu ngaloken kami, Tuhan masu-masusa, segelah kata Tuhan enda jadi persinget man kami guna nehken keleng ate arah kebudayaan kami. E maka pasu-pasu Bapa, segelahna keleng ateNdu, e kami si mperlengkapi, si menyempurnaken kami, i bas kami ndalanken keleng ate enda. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari siendesken persembahan pengataken bujurta. I bas kita ngendesken persembahan pengataken bujurta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 203, 203. Pasu-pasu ni Tuhanta si nemani geluhta. Tiap wari seh man banta, la ersibar ngaruhna. Aku pe, aku pe, pasu-pasu aku pe. Toto kita. Sehken kami melala bujur man baNdu, Tuhan, enggo endesken kami persembahen tanda reh ukur kami man baNdu, aloken pebadiaken rikut ajari gereja Tuhan guna makekenca. Setading bas kami pe Tuhan tetap si masu-masusa. Toto kami man kerina perpulungenNdu, GBKP Runggun Palembang, GBKP Bajem Pangkal Pinang. O Tuhan, ertoto kami man kerina perpulungenNdu. Segelah Tuhan masu-masu kerina anak-anakNdu si lit i bas paksa enda, si kin tetap iberekenNdu denga kesempaten man kami guna ndalani kegeluhen kami i bas pemere Dibata nandangi kegeluhen kami. Ertoto kami man baNdu Bapa, Tuhan si masu-masusa, gelah sehat mejuah-juah kami kerina, sangap kami kerina i bas kerina geluh kami. Amin pe situasi kami bas paksa enda, Tuhan, e mekap situasi si tetap denga lit perbeben si mbelin i bas bangsa kami, bage pe bas doni enda, e mekap virus wabah COVID-19. O Bapa, ajarindu kami kerina, segelah kami tetap sabar megenggeng erpengarapen man baNdu, segelah banci imenangkenndu kami mentasi masa-masa sulit enda, Tuhan. E maka ajarindu kami gelah saling ntotoken sada ras si debanna, saling pergermetken sada ras si debanna, erkite-kiteken Tuhan, bage kin iajarkenndu pe arah kataNdu bas wari enda man kami, maka kami enda sikeleng-kelengen. E maka i bas wari enda, Tuhan, iajukndu kami bas pusuh kami kerina, gelahna kami sada ras si debanna nehken toto nandangi teman kami, nehken penampat si kin iperluken teman kami. Jenari Bapa, Kam ka si masu-masu kami, gelahna kami tetap sehat mejuah-juah, gelah megegeh ka kami tetap nehken keleng ate. Bage me dage Bapa, persembahen si enggo iendesken kami pe ialokenndu, segelah ipebadiaken gerejandu, ipakekenna ka untuk pelayanenna. Bangsa ras negara kami pe tetap pasu-pasundu pemimpin kami, bage pe ras kerina si berkaitan ku bas tugas si cukup penting enda, medis, perawat, bage pe ras kerina si muat bagin, segelah Tuhan tetap masu-masusa, berekenndu kesehatan, keselamaten man bana. Bage me dage Bapa, Tuhan dage tetap si ngkelengi kami, Tuhan dage tetap si masu-masu kami. Enda me toto kami man baNdu, reh kami bas gelar Jesus, si enggo ngajari kita ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelar ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baNdu ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sebab Kam si bali kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina.